Belomar Island. A ungil afternoon el mo er a rokui el chad el mo sebechir el orrenges er tia el special program er kemam e tiang a campaign talk show er a Senator Kerai Mariur. Tela a number er kau? Number 6. Number 6? Yeah. Number er ngii a number 6. Me ng ungil a osong e kmal mesaul el kuk ousbech er a TMC. E a uchei er a debo er a komakai el kirel a TMC el mer kau e ka me bak beskau a olkiung me ng kora a lmuut el kora di smodaol er a teletelel a uase ngera uchul me ak medengei el uase ka mla mo mle eua el rak me delegate er a Ngerchelong. Oh, one term, four terms. Four terms. E one term el vice president. E one term el senator. E ng second term. E ng ngar er ngii a second term. Senate, yeah. E dirk soam el mo me ka kora di smodii sei kid e debo er a subject. Ia, kmal mesaul e Boraidung e dirk mesaul er tia el techall el kuk mo sebeched el mei er tia el TMC kuk mo ikel ngar er a uldesued me ng a uchei er a bo domuchel ak medengei el uase tiang a mo mes er a Belau el rokir me di knguu tia el techall e dodesii a kmal klou el omengull me a sus el mo er a Ibedul, me a Reklai, me a Rebuul Belau, dirrek el Beilung, me a Ebil Reklai, me a Mesil Belau, me a dirrek el President, me a rechedal, me a President er a Senate, me a bek el Senators, me a Speaker er a House, me a rebek el Delegates, me a dirrek el rokui el Governors, me a re Speakers er aika el bek el beluu, me a rechad er a beluu er a Belau el rokui. Kmal mesaul e tia el techall e ngak a kmal di mei er tia el station e dirrek el a kot e me kmo a dirrek el kmal techall e kureng a suliu a rechad er a beluu er a Belau el rokui er a ikel kuk mle techellek el mlo sebechek el omtechei er kemiu er a Senate er a tia el ongeteruich el government me a ongeteruich me a ta el government. Chelechang a ngar er a ongeteruich me a ta el government e dirk melemolem el oumera el uase e ng dirk betok a sebechek el remuul ak ngar er a Olbiil er a, ngar er a Senate el kirir a rechad er a beluu me ak lmuut el mo dersii a ngklek el lmuut el mo remurt el mo er tia el ongeteruich me a ongeru el government, ongeteruich me a ongeru el Olbiil er a Kelulau. Me ak kmal olengit a techall e dirrek el bo lsebechel a ikel kuk kora mesaod er chelechang e dirrek el bo likeikid a dirrek el bo techall el bo lsebechiu el mo omes a ikel kuk kungedmokl el uase aika ng sebechel el melemolem el olengeseu er a rechad er a beluu er a Belau me a lechub e ng diak. Me ng tiang a ki dirrek el mle er tia el station e dirrek el ua ak dirrek el mengedecheduch er a Reboraidung el uase me de kora chedecheduch me ng sebechel kora mo ungil tia el cheldecheduch e le ng ak kora metitur el di mengedecheduch, di ngak el mengedecheduch e dmu ikel kmal ngar er a uldesuek me ak dirrek el mo ousbech er a Ioel kora, I mean, a Reboraidung el dirrek el kora ua kora dirrek el guide er kid er tia el cheldecheduch. E me a uriul, e sel uriul e bo dongesii me a rebung e bo kluut el kmal mo olengit er a techall er a, mo er a tia el ongeteruich me a ongeru el Senate. Ng diak kmal mesaul a me domuchel a kot e ng sel kora kmal klou el mondai er a beluu er chelecha el sils a olengil a dengki me a ralm. Me ng ak medengei el uase Olbiil er a Kelulau el oeak a committee er kau, ke mle vice president. A mle invite er a rechad er a PPUC el oba subpoena. Ngera uchul me ng mlo er ngii a, ngera me ng kuleba subpoena? Aki ulemuchel el omekedong er a PUC. Aki ulemuchel el omekedong er a PUC, me a kora a record me a ikel agreement er ngii me tia el solar company. E ki mlo mo metik el uasei aika el record a ua el kora ngar er ngii a dibus er ngii. Me aki kora mlo er ngii sel kora uldesuam el uasei ka mei me de subpoena el tang, ng mo sebechel el tuobed aika kid el rokui el record me ng bleketakl el uasei me sei aki subpoena, especially a subpoena er a kombalii. E ng mle provide aika kid el record el proof el uasei ng, oi, ng ngar er ngii a, ngar er ngii a missing. Ngar er ngii a missing er aika el record el ki mla er a PUC. E me a dirrek el ngar er ngii el kuk ngar er a government, me a uchul me ng dirrek el mo involve a tia el PUA me a Ministry of Finance, le tia el PUA a ngar er a eungel a Ministry of Finance. Se er a uchei er a lebo er ngii a director, e a minister a mle ulungerachel er ngii el mo tirke el metik er a director. Sei kid a uchul me aki ousbech er a subpoena, se te ngar er ngii kid el rokui el record el mei me bo lsebeched el omes e domes el uase tia el agreement el milkedmokl el mera el ungil el mo er a rechad er a Belau me a lechub e ng diak. Me ng mera el ngar er ngii a record el ki bla mngai, me aki, el taem me aki ngar er a process er a meruul er sei kid el kuk mo report el mo er a rengelekel a Senate el uase ng ngar er a ikel bla betik a committee, ngar er a sel kuk mo recommendation er a committee el mo er a rengelekel a Senate. Me a record, record er a ikel ultobed a sel solar energy company el mo er a PPUC, e kirel ngar er ngii a copy el mei er a Olbiil er a Kelulau, aika ng uaisei. Ng uaisei, le sel duk uase ng sel agreement a kirel osisiu el agreement a dururt er ngii. E dirrek el mtik el uase ikel tia el agreement a dirrek el ngar er ngii a mlengodech er a melengel el dirrek el dimlak loltirakl el ungil teletelel a omelodech. Me sel duk uase tia el, aika el omelodech a kirel mo through er a process el bo menga er ngii er a Olbiil er a Kelulau. A PUA me a board. E tir a dimlak el process, di, a ngar er ngii a ki mla mes el ua record el kora diak aike kid el. Me ak kora di aike el kuk sebeched el bebil er a findings el ki mla mes me ng. Ng uaisei. Ngera uldesuem el kirel aika el, a ta er a ngar er a record el kora bla kiuii a, recently kom ultebedii a resolution me a iliuii er a news el uase a PUC el a diak loltirakl a llach e di oba er ngii a dengki el mo er bab. Se ng uaisei, ngak a mistake, le uaisei uldesuek. Aikei a kora suspicion er a committee me a Olbiil, especially a Senate. Oi. E ak dirrek el kmal mereng a sulir a resenators el dirrek el ua el kuk loterekeklii tia el ngerachel el ngak a kuk lead er ngii, me sel ika te dirrek el ki kora kmal oureor er aika kid el tekoi. Uaisei. A PUC me ng. Aki se er a, ng le se er a April e ng ngar er ngii sel tilobed el uaseng te mo start el charge a solar, e ngiluu el otungii er sel base pay. Sel base pay me ng se dirrek el mlo dmak a Olbiil e mle veto er ngii, le ki dirrek el oumera el uaseng kirel ileakl a tariff er a solar. Le tia el okedmeklel a dengki el okiu a deiser a dimlak a mengodech er ngii. Me ng diak el kired el melodech er ngii, ng kirel melemolem, me le sel llach el kildmeklii tia el PUC er a bo er a idung a kmal kildmeklii e rullii tia kid el teletelel el otobedel a rate el uase ng ngar er ngii se kid el base pay. Me chelechang e se er a kbo er a Senate er a ongeteruich el Olbiil e ng ua el bla el 8 cents a sel base pay. 8 cents per kilowatt. E sei kid e ng ua el kora, ua el duk me a di ngesonges a ududam. Se mla kemel a mla ngmasech a expense er kemiu, ng mo kirir el ko omes er tia el base. Betul ngeseklii el mla mo 12 cents a kumdasu. Mo 12 cents a sei kid el base pay. E merekong tia el APAC sei kid a melemolem el bo duleng ulemeterir a Olbiil sel loruul a llach el uaisei kid a uase tia kid a di only way el sebeched el control a expense. E tia el cheral a deiser tia kid tia el mengedecheduch me tia kid a sebechel el bek el buil e kede kuk ta el doruul er a sei kid el base pay. Diak sal medengei ikel detail er sei kid el ika ng di ikel kuk menguied er a llach me aika ng uase tia kid a lousbech er ngii el klekerengel sei kid el teletelel el omeruul er a dengki. Me ng dimlak a mengodech er ngii me aki kuk oumera a Olbiil er a Kelulau a kuk kmal oumera el uase a di kirir el otobedii er chelechang a cheral a solar. Le tia el solar agreement a uase 14.25 cents per kilowatt hour a charge er a PUC el kirel. Me ng sei kid er chelechang a ki mo er ngii el uase ng kirel kuk di meruul a cheral a solar le tia el deiser a already ng ruul a teletelel el oltobed a cheral a dengki. Me ng sei kid a dirrek el domes er ngii e ng sebechel di only way kede mesa el uase oi, ng mera el mlo oureor tia el solar me ng mlo ngesonges a cheral a deiser, mle tela de save er ngii, e tia el solar ng sebechel provide er a sei kid el blo lengesonges er ngii a lechub e ng kirel kekerei, sel domes e ng kirel kekerei er tia el, sel ua bo lengesonges er a cheral a deiser. Tia bai mo solar e mera el mo meringel a cheral. O, e me sei kid a ongerung a dirrek el di mo mes er ngii, e bo er a idung a Ka medengei el uasei ng kmal klou el program tia el rooftop. A rooftop sel. Ngak me ng ngar er ngii a solar er a el aika el obliil, me a kombalii, me a kabelment. E aike sel end er a buil e te uasei mle tela el otobedii a mousbech er ngii, mle tela el solar provide er ngii, me ng therefore, e aki, tia kid a omeharau er ngii el kekerei. E tela aike el ua el kirel mo diak a meharau. Me ng ngar er ngii a kuk bebil er a bill er a obliil el ngai el mei el dirrek el ua el bo el end up el bai klou a lultebedii el mo er a El meringel a sils e ng. El mo er a PUC, me ng ua el PUC ua el blsir tirka el. Me sei kid a domes er ngii el uasei ng mekera sei kid el, le sei domes er ngii ng loss er a PUC. Kede er a loss. Ng loss er a PUC le ng kirir el harau er ngii me a PUC mo diak el, tir a uasei ng diak a meharau er ngii me ng kirel loss. Me sei kid a ki mo er ngii el uasei ka me mo tebedii el mei me ng mera el loss er kemiu, ng ua klungel a ngerang, kede mekera dolengeseu a PUC el kirel el kudmeklii tia el mo ungil. Me ng aike kid a ikel de kora mo er ngii el uasei ka el te ki meketeklii tia el cheral a dengki. Le ng aki dirrek el mla omes el uasei tia el cheral a dengki kele di lolemolem el tirke el diak el ngar er a solar bai el subsidize aika kid el. Ng uaisei, ngar er ngii a time. Aika kid el duk uasei ng loss er a PUC el okiu tia el aika el rooftop, me a uchul me aki kora, me sei kid er a April a ki avoid er ngii, aike ka medengei el uasei a president a dirrek el mla kmo me se tia diak loureor, tia a kirel sosebii e mo er a nuclear. Me ng dimlak loumera er ngii, sei kid el time e me lmuut el under ka ngodech el change. Te di ngiluu tia kid el cheral a solar el nguu el otungii tia el odekial er ngii me tia el cheral a diesel a uasei, oi, kede mo rullii el mo der, sel mo der me ng sel ikel rokui el invoice a dengai el mei, e mil uasei ng mo tela el harau er ngii a rechad er a beluu. Me a sei kid er chelechang a dirrek el domes er ngii el uasei, me sel bo leharau er ngii tirke el, aike el credit el mo er aika el kombalii me a government me a mo er aike el obliil, a se te ngera mo take care er ngii. Tia kid el general public el tir a diak el ngar er a rooftop. Uaisei. Le ngak tia kid a bill el kubang. Ngar er ngii, ng diak el sebechir el diak lodengei e le ng tia el bill el send er ngii el mei er ngak. A subedak el uasei, chelecha el buil e ng tela el kilowatt a bla el generate er ngii a solar panels. E tela el kilowatt a bla el generate er ngii a PUC. A PPUC. Me ng kede minus. Kede minus. E me ng kirir el medengei el uasei ng tiang kmal tela el kilowatt a produce er ngii a PPUC el oeak a diesel. E telang a bla el connect er ngii a ika el rooftop. E a rooftop a kumdasu e ng diak el kora, a diak lodengei a PPUC, tia program er a government. Tirka a mera el, te ngar er ngii a rechad er a, tia el ouchais er ngak el interview er tir el uasei ng mekera, tia save er kau er a cheral a dengki er kau. Me ng sebechel di nguu sel bill er a bek el blil el mei ouchais er kid el uasei ng tela a bla el generate er ngii a rooftop. A lsekum ng okedei el basent er a bek el blil, ng tela a hook. Me ng interesting el subject a lsekum ng diak el sebechir el smodii. Ak di kmo e de, er a idung el ng dirrek el one er a hearing er a PUC te mle, e mo er a chad er a PUC a uasei chelecha el taem e te estimate aika el rooftop el uasei ng ngar er a 7 megawatt. 7 megawatt a kuk klou er a chimo er aika el generator. Ng uaisei. E ng di tiang a di er mid. Ikel diak el sebechir. 7 megawatt el diak. O, e ng di uchul me ak dirrek el kora, ki dirrek el kora mla mo mes el uasei kede omes er ngii el mo connect er ngii el mo er tia el solar company me tia el agreement. Le se er a loruul tia el agreement e, el bo er a idung e, sei kid el taem already ng ngar er ngii a rooftop. Me ak medengei el uasei, tirka medengei el uasei tia el rooftop, tia el program a di loss el mo er a PUC. Se er a loruul er ngii te rullii el mo el uasei, el a, le ia sei kid el part er tia el agreement el uasei, aki bill er kemiu er a ikel dengki el kibes kemiu. Ng di ikel lsekum ng mo ngar er ngii a problem er a PUC, mo diak el sebechel el receive, ng di kemam a ngar er ngii er kemam me kiram el provide. Aike me aki dirrek el di mo bill er kemiu. Sei kid me ta er a kmal uchul me aki melasem el rimel er tir el uasei me mtorikei sel tiang e deluut me a dedu a, de ki mo oumera el uasei a rechad er a Belau a mo harau a dengki el ikel dimlak lousbech. O, uaisei. Ng diak el, kumdasu ng diak dousbech a harau er ngii el. Sei kid sel ki mo mera er ngii a uchul me aki kmal dirk olengit el uasei me mluut el rescind er tia el regulation, e deluut el mo dedu. Tia kid el babier el mlung a sei kid a losaod. Le kemiu ng dimlak mketoar tiang er a in the first place. Ng diak, sel mle er a medal Olbiil, a sel tirka diak a Belau a approval er a agreement. Diak, melekoi tia el rokui el contract er a mo meruul er a PPUC. Deitor Belau e. Ng diak, e le sei kid e le tirke dimlak lolai er a approval er tia el agreement. Sel mle melai er a ua loruul er a Belau el mo komaker. Potato boots er a Belau. Komaker er tia el loan er tia el private el kombalii. Me ng ak kmal dirrek el kora ungil a renguk el uasei ng mlo telkib el obdois a rechad er a Senate el ua ki mle mstop er ngii, mle mlak el bo er sei kid. Le chelechang e tia el kombalii a di mengerker er kid. A uchul me ak kmal uasei, ng mekerang e ngar er ngii a bill er a PUC ikel dimlak el sebechir el lotuu. E tia diak el bo el tia di lolai er ngii er a sils a bek el sils. Uaisei. O. Me ng a sel losengek el uasei te mle medengelii el uasei tiang a mo problem. Le ng mo diak el sebechir, ikel claim er tia uasei, te diak el sebechir provide er ngii el mo ua el meseked er tia el seng er a dengki me ng diak el sebechir el lotuu el rokui me ng. Me a di question a se, ngera me ng dimlak lebo el ngar er ngii a battery me le sebechir el oltuu el mo er a klebesei me loltuu, sel klebesei el oltuu ng diak a meseked el ngka el rooftop a diak loureor. Me ng a lsekum a kombalii a dirrek el ngar er ngii, ua el ngar er ngii sei kid el mle klaodengei el mle tiang a mo issue me kede loia tia kid el part er a tia el agreement. E a kumdasu e aike dirrek el sebeched el osiik a rolel el uasei te mekera kombalii me a responsible er tir. Okay, me a kede kora, a kumdasu e kede explain a telkib er ngii le ng klou a belkul er a rechad er a Belau a mo understand er a uasei ngera uchul me a Olbiil er a Kelulau a kmal dirk oureor el mengetiit er a urerel a PPUC le ng cheral a dengki uchul e, ngera me kuk kmal ta a cheral a dengki. Tia contract el ulemuchel er a bekord e dengki e ua el rak er a mla me mong. A ua el silbekid el uasei ng mo er eou a cheral a dengki. Me a lechub e ng diak el ngar. Kede di nguu tia el solar el nguu el lorekedii sel ngar er ngii. E melemolem er ngii el tela el rak e. Okay, me sei a kora tekoi er a, ka me di kluut el mo er sel tekoi er a. A lak tia, a di dulii tia el chimo er a comment er a chad el ulemes er sel hearing er a House me a PPUC me a PUA. Ng uasei me tia kid el uasei ng mla mo tia el solar a ua bla lenguu a 20% er a cheluch, me chelechang kede di ousbech er a 80% er a cheluch, 20% a ua bla lenguu a solar. Me kede mo er eou a dengki er kid er a 1 cents. Me ngka a oker er ngak el uasei, kau tia el kora oureor er ngii me ka mo omes er ngii el uasei, me tia el lsekum kede ng 1 cents a de nguu a lsekum kede nguu a 20%. Tia de bar 100% e ng di 5 cents a bo de. A lsekum tia kid e ki kmal olengit er kemiu el uasei me mtorikes er tia el solar. E bai di dengar a deisel, ng bai ngar er ngii a techellel a deisel el me er eou er a ta er a klebesei. Ng uaisei e ngar er ngii a friend er ngak el chad er a Ngcheangel el uasei a Ngcheangel a dimlak el bo er eou a cheral a dengki. E sei solar el chimo el buk. Ng di mlo kesai a trip er a PPUC el mo melechang a cheluch. Oh, I see. PPUC a mle mei er ngii, diak el Ngcheangel a mle mei er ngii. E a cheral a dengki diak el sebechel el mo kakerous er a Belau el rokir. Me kede ousolar el chimo el beluu a ngar er ngii a kerel generator er a PPUC, e a cheral a dengki er kid a di mo ater, di ater el mo ngar er a Oreor. Ak kuk di dulii tia el mo er a rechad er a Ngcheangel. Kirel dirrek el sebechir el apply er a sel ngar er a Ngcheangel el di ua ika el rooftop. Ng uaisei. O, mle tela el dengki provide er ngii tia el solar, me therefore, kemiu a kuk di pay sel mle lousbech er ngii. Tia di kuk sel mo er a rokui el obliil. O. E a lsekum a rechad er a Belau, a rechad er a Ngcheangel a diak a, dimlak el benefit er ngii sel solar. Dimlak mlo diak loruk me a generator er tir me a ngerang. E ng kirir el dirrek el mekiis el mo. Okay, e a sel lsekum kom subpoena er a rechad er a oungerachel. E a subpoena sel kot el ngar er bab el klisichel a Olbiil er a Kelulau. I see. E te kot a reng me ko mekerang. Ng diak, aike kmal ngar er ngii a teletelel, me a sel kot a reng aki kuk di send er sel uasei dimlak el comply er tia el subpoena el mo er a Attorney General. Ng di Attorney General a dirrek el di mla medal e meluches el mei el uasei ng omtechei er a Minister of Finance. Ng dirrek el mla er ngii a babier el mo el uasei kele ungil recuse er a tilechang e tia bo el ua ngar er a subpoena e ko er kau. Ng di ngii a milemolem el ngar er a finance me aki di uldurokl a sel bo lak el me tirke el bebil er a rechad, aki di uldurokl a ikakid el non-compliance el mo er a tia el, mo er a obis er a AG me a mo er a obis er a SP. E ki uasei a lak loureor a SP, a AG, ng di ng sebechel a SP el tang a sebechel take care. Ng di ikei el kuk diak a ngerechelel a Olbiil er a Kelulau. Aki di send el mo er ngii, tirke kid a kuk oungerachel, aike kid el uasei mla er ngii a telebelel. A da, se kuk te bo er a chimar a ta er a chad e mo er a ta. Ng di belkul a se ng dirkak el bo lemerek el cheldecheduch sei kid el. Sel subpoena a lsekum te defy er ngii e kede mo er a chimal a next el government. Tia kuk mo mesaod er ngii. Okay, ka me ko di a cheldecheduch el mo er a tekoi er a hospital. Ng ngar er ngii a klou el rrodech er a beluu el uasei kede move er a hospital. Ngera uldesuem el kirel sei? Ngak a dirrek el ta ngar sel relocation committee. Ngak me a Kuartei. Ng dirrek el mla mo tela el kemiit, e mei ke dirrek el kid el betok el site, me ak kmal dirrek el di recommend el uasei mei mlo melemolem el ngar er a Oreor. E tia kid a klou a obdois a rechad el ngar er ngii. A ta er a dirrek el ua el kora kmal ngar er a delongelel aika kid el teblo el beluu a did. A lemetemall a did el ngar er ngii a klou el telemall a Oreor e kede ngar er a bo do ngmai er tia el dildois a rechad el ngar er a Oreor el mo er a hospital el ngar er a Babeldaob. Ongerung. Ak dirrek el kede nguu a, di nguu a Capitol. Kede nguu a Capitol, me a kede er a Capitol, dirrek el ikel mle osengel a rechad el ngar er a mong a se kede rullii a Capitol er kid el klou a MCC, e ng di a debo er ngii a chelecha el melom, se ng dirrek el ua el di el kesai el chad a ngar er ngii, ngii a oumesingd a rechad a di ngar er a Oreor. Le ng dirrek el di Olbiil a uchul me ng dirrek el ngar er ngii a satellite office er ngii er a Oreor a sel domekedong a hearing e de ngar er a Ngerulmud e ng diak a rechad el mei. I see. A de ngar er a Oreor e domekedong a hearing, a oumesingd a rechad a ngar tiang. Lluich el klok e de kora hearing. Me aike kid a ikel kora uldasu el uasei kelel kora kmal mo okaiskurs er tiang e bo el dirrek el bo de ngar er ngii a ngesonges er kid, me ng kired el kmal mo ungil mesang le ngak a ki oumera el uasei a sel hospital a kirel ngar er a. Me ng dirkak a final decision el uasei tiang mo er. Ng dirkak a final, le ngak a medengei el uasei sel report el kim rirellii a dimlak sal mo ungil mesang, ng di ng mo nguu el recommend a ikei kid el three el basio a ngar er a chelsel. Ngatpang me a Irrai me a Oreor. Oreor a ki dirrek el ki bla me, ng di ng mle muriul a se ng sebechel el mo er tia el ngar er ngii tia el temporary el obis er a government. E ngar sei kid e doba el me bedul a Civic Center el mei er a Asahi. Le ng dirrek el ngar er ngii a bebil er a kuk di bebil er a rechad el uasei a lika derellii tia el Asahi. Derellii tia el Asahi e doba el mo er bab. E derellii ikel cross el ua ikel me sel belngel sei kid a ua el kora center, aika el wings aike kid a. Me ng a er eou el mo er bab. A lemekedmokl a blil a kelebus er a Ngchesar. E kede mo er tia kid el blil a kelebus. E rullii a hospital el mo er sel temporary. E finance office er a taem a se er tia kede rullii a basio. El nguu a Civic Center e rullii a. Le tia el kuk doruul er ngii er a taem er a medal a finance, a one stop shop. Ng sel hospital el mo er sel bitang e a annex a ngar tia el. Ka me kuk debo er a tekoi er a, aika betok el kumdasu e ng meklou a belkul tekoi el soad er a beluu er a Belau. Tia dirrek el kuk di information le ng last session er kemam er a se er a Tuesday. Se ng opening er a tia el regular session er kemam e mla er ngii a communication el mle babilngir a rubekul Oreor me a leaders er a governor me a Olbiil el mei er Oreor, mei er a, mlo a president er a Republic e a copy el mei er Olbiil el olengit el uasei me ng petition. Aki mle sain el reked er a hospital. O, reked er a hospital me ng ngar er Oreor me ng kmal limes el betok el chad el mle sain er ngii, dirrek el ngar er ngii a betok el sites el dirrek el bla el identify el omdasu el uasei ke ng dirrek el bo doureor er ngii, ng dirrek el di ua bo doureor er tia el lmuut el steba, e ng dirrek el di ua bo doureor a kuk beches el chutem el ngar er a Babeldaob. Engdi a domes e ng ngar er ngii a tekoi er a sewer, me a ralm a ngar er ngii. Di debo er aike kede kuk mo siik a rolel a sewer me aike kid a ikel kora di domes, engdi. Me a roid me a diak a rechad me a. Ng di kumdasu el uasei ng kmal klou el decision, e ungil bo do decide er ngii el obengterir a rechad er a ukeruul. Bo dodengei el uasei le ng already kede mla remuul aika el dispensary el ngar er a Babeldaob, aike a dirrek el sebeched el equip el mo er sel kuk, sel state el ngar er ngii a problem. Aike kid, aike el uasei. Le aike a kora mle uldasu er a ngar er a mong el uasei ng lolemolem el ngar tiang, e aike kid el rule el mo kora sebechel aike el kuk duubech er aike el beluu el ngar er aike kid el transport er tir el mei er Oreor. Ngar er ngii a mle ongtir a re senior citizens el propose er ngii el obengkel a chad er a llach, e send er a draft er ngii el eko er a House me a Senate. Me ng mle pass er a, mle introduce er ngii a Delegate Sinsak. E ua le mlak lorael me ng ka me kuk uldesuem el kirel tia el rokir el cheldecheduch er a pension plan el unfunded liability er kid er chelechang a through the roof. E diak a kora uldasu el uasei tiang a klou a belkul. Ua le kora, e dirrek el ngar er a melengel a taem e ak rongesii a Olbiil er a president el uaseng ng ngar er ngii a udoud el bla lebetik er a Merikel el mei el di 20 el miliol el mo er a. Me ak mla ker er a chad er a llach er a pension plan el uasei, kid kede mla mo diak a belkul el domo oldubech er tia el uldesued el uasei sel meruul er ngii el chad er a llach el milsuub er tia el rokir a sebeched el dikea domdasu er ngii el ikel udoud a mla mo sebechel el mo subed a klou el government. Ka mo kora order er sel uasei seng kid el ker el te betok el chad a orrenges er kemiu sel de mer tiang. A rechad er a senior citizens el rokui el bla mo diak el worry. Diak, tiang a pension plan a de create er ngii el mle moktek, ngar er ngii a mle ungil moktek er ngii el uaseng tiang a sel bo retire a rechad e ng ngar er ngii a bo losuub. Me ng di ng tia kid el ua de blo government a mlo diak el rule a ikel ngerechelel er a uchelel. A uchul me kede, kid a melemolem el melasem er ngii me ng ua de kora mla mo melai a ngesonges. Me ng ngar er ngii a ikel kora betok el omesuub el mla mo er ngii, e ngar er ngii a ikel uasei me de bo er a, bo sebechel el ngar er ngii a defined contribution me a defined benefits. Tia el ngar er ngii a defined benefits. Tia el ngar er ngii a. Me ng aike, me ng ngar er ngii, me ng ngar er ngii a omesuub el mla mo kedmokl. Longedmokl er ngii a rechad er a finance el ADB el mle through er a finance e te mo dirrek el mo increase a contribution er a employees, employers. Me aike me ng ngar er ngii, e ng di sel dolemolem el diak el take action e di dolemolem er tia el merael el mo. A soiseb er chelechang me ng mo unfunded liability. Soiseb er a kluk me ng unfunded liability. Kired el reform. A uchul me ak uasei, di de bo er tiang e duk uasei, okay, tirka kid el, tia kid el mong a dongedecheduch er ngii el kirel sel, tia el existing el plan. Soiseb er chelechang el mo er a klukuk a mo er tia kid el plan. Mo er a define a cutting off date. O, me kede ngar sei kid, kung e oureor el obengkel tia el, me a sel lsekum tirke kid a sel mei e ng mla mo diak lomkuk er tia el unfunded liability a bes. Le ngike el bes el two e ng di tmuu e kede mo er sel retirement er ngii el mo er tia el ngii. Me ng ak di, sei kid a kuk mes er ngii el uasei, me ng bai kired el mo er sei kid e kid oureor el osiik a rolel el uasei me tia el tirke el ngar er ngii er chelechang kede mekera e continue me ng diak el stop. E kid a sebeched el olengeseu er sel ngelsengesel a tia el payment el mo er a rechad. E osiik a rolel a tia el me kmal mo meringel kung, e kede try el mo mengedecheduch er tirke el chad a dirk 10 el rak el oureor, 15 el rak el oureor el uasei me de siik a rolel kung e move el mo er a tia el define contributions. E bo lsebeched el move a ikel contribution er kemiu el mo er a sei kid el account, sel bo er ikang mo kakerous a account er a. Me aike kid a ikel ngar er ngii el merael el ureor, e tia el 20 million a lenguu el mei e ng diak el address er tia kid el unfunded liability. Ng dirrek el dirk ngar er ngii. A da tia 160 el million, tia. E dirrek el diak bo el address er tia el ngelsengesel a payout. Ng diak. Le tia el payout a ua ngesonges er tia el pay in. A klou er tia el pay in. A uchul me ng kired el mo melasem er tia el ngar er a investment. Me tia el loruul er a government a se, a le lak molasem a ilang e di kuk uase sel ikel sebechiu el ousbech er a rak er a payout er kemiu. Me ng sei kid a ua le kora tia el 20 el miliol a dirrek el di orrenges sel, diak a kora babier. E kora dirkak a babier, me a dirkak a desa, me a dirkak a desa, le kid a medengei el uase tia el alta ng di ngar er a department el mei. E ng di ng kirel ngar er ngii a babier a lsekum ng ngar er a department el mei. Ng dirkak a mesa el babier er a Olbiil. E kid a medengei el uase tia Merikel a dirk ngar er a, mle pass a continuing, ngar er a continuing el mo ngar er a December. O, me ng aike kid a ikel ulemodu a se, sel dongedung ng kired el mesa babier el uase, oi, tia kid me kede mla mo klou a rengud me ng kired el mekerang. Ka me dosaod er a budget. Le ng kede mle chad er a Olbiil er a Kelulau el terung el tera el trak me a Olbiil er a Kelulau a omeruul a budget er a next Olbiil, next Congress me a next administration. A llach a uaseng te meruul a budget er a bek el rak. Me tia el ua lsekum kede mo er a continuing a ua le kora di mle out of respect el mo er a merael el mei el government, uase me di de ngar er a continuing, me sel kuk merael el mei, sel kuk mo mes a budget er ngii a bes el government a bo ltuu. Sei kid a ua le kora me ng diak a stop er a Olbiil a rullii a full budget. Me chelechang ng omeruul a full budget, e ng di a kulemdasu a se a rullii a full budget e dirrek el di ngar er a sel level er a 2024. Uaisei. Belkul a se ng disrespect er sel merael el mei el government. O, oi. Di sel domes e ua kora mle ngelakl me ng aike kid a ikel kuk kora. Uaisei. Aike el kora mle rikuts er a aike el merekong el administration a se, tirke el merael el mei te kuk mla mengilt. Me lomes er a system er a rechad er a beluu a mle sengkio er tir el uase, e le ak kuk ngercheliu. Di le tuu el mla mebed er a mle uldesuiu er a remo merek. E a kumdasu e ng mo klou a amendment me a chelitechetul a kabelment el bo dorurt er ngii. E a mo amend a llach a kumdasu e ng dirrek el a me tmuu el government a ng diak el soal, dirrek el soal di mei el mo melubet a mla. A uaisei, ng diak el soal. Le ng kuk mo. Diak el soal kora mo mekngit el kabo er a. Sei kid e ua de kora, ng ua de kora mla okiu el uasei aika kid a obo moruul el omei me ng. E le kede kora, aike kora di mle tekoi er a kabelment e senator soak a kuk di ta er ngii. Ka mle de kora di tekingem. Ngera me ng dirk soam el senator? A kmal, ki ngar er ngii a kora klou el tekoi er a beluu el uasei kede ousbech er a remekekerei el chad. Di ngak e Toribiong a kmal dirk oumerang er a ikel mle telbilir a rechad el ua ngar er a uchelel tia el kabelment er kid. A kot e kede nguu se er a bo le klid er a tia el FSM, aika el beluu er a Micronesia. Se er a lekot el mo er ngii tia el tekoi er a se kede mo ileakl, kede mo di kid. E a tekoi er a Merikel el mle mlo er a Micronesia a uase bom Commonwealth, aika el rokui el beluu. Sei kid e ng di Saibal a ngiluu a Commonwealth, e kid a mle decide el uase kede mo tuobed er a rengelel a Micronesia, di mo kid el mengedecheduch, le ng kid a kesai, me a dobengkel aika el bebil er a beluu el mengedecheduch, e de ngar, kede di mechitechut er a uldasu me a dirrek el debo er a bingel a udoud, me kede dirrek el kmal di diak el sebeched el mekerang. Me aike kid a ikel uchul me ng kmal oingerang er tirke kid el kuk mle mengeteklel kid el taem el uase me dotebedid e bo dileakl. Le ng dirrek el value er a beluad me a kumerang el uase a value er a beluad a kuk lmuut el klou a value er ngii er a rua FSM me a rua RMI. RMI a kuk mle se er a ongeru el mekemad e sei kid e te kuk mlo er ngii e ua le kora mle test a dub e ng di sel denguu er a sel ua duk uase ng ngar er a border er tia el bita me a bita, kmeed er a Sina, e a Belau a kumdasu e kid a kmal klou a value er ngii. Ak kmal dirk oumerang aike kid el uasei, me se er a bo dileakl e derellii a uchetemel a llechud, e kede ulemdasu a se kid a mo ileakl el mo di kid. A di mle issue er kid a uasei kid a diak a ududed el sebechel el lorurt tia el government me kede mo er ker. A mle kot el tia kid e ngii a mo er ngii a tia el compact negotiation. Tia kid a le kora mlo ultuil er ngii, me se tia kid a mo sebeched el mo ultuil er ngii. E ng ngoi kid el mo er a sel sebechel di kid. A lechub e ng mo sebechel kora ngar er ngii a sesei el ududel, sebechel di kid el lorurt tia el government. Me se er a derellii a kid a medengei el uasei FSM, a rechad a di ders el 20 el rak a compact er tir. Tirke sel lebo el merek a 20 el rak e ng meloched a compact er tir. Kid a kilengei er a 50 years. E a mle ruul el mo perpetual. O, kid a kilengei er a 50 years, le sei kid a kede uludid er tia kid el uasei, tia kid a dultuil er ngii el sebeched el mengetmokl er kid el mo er a year 15, a mla omes er kid, a mla mo sebechel di kid. Sei kid a ua de kora, ng kuk sel kumes er ngii er chelechang e Toribiong e ng bla denguu el mo er a sei kid el end er a year 50, e a udoud a merael el mo klou er sei kid el end er a ikel ngeso el mei er a, me ng diak kudengei el uasei a bo el di kid e kede mo match er tia kid el udoud el merael el mo klou a lechub e ng aukai, ng diak sal medengei aike kid, le ngak a dirk oumera el uasei sel lorael el mo toward a end er a 50th year. E a kumerang el uasei ng kired el mo create er a chad el kuk mo omes er a future er a beluu er a Belau el uasei ng kede mo el obengkel a olengit a udoud, di olengit a udoud er a Merikel a lechub e kede mo sebechel di kid. Le ng diak a kora master plan er a beluu er a Belau. Le kumes er a budget er kid er chelecha el sils e kom mla nguu el mo 135. 133. 133. Ng ngar er ngii a kora uchul mesang el uasei tiang a, for the next 20 years, e worst comes to worst, e kede ngar er a 120. A dang ngar er ngii a uasei kede hotel investment, le ng a kurrenges a cheldecheduch e ng kede kuk amend a ikel durruul, o a tekoi er a omenged a kurrenges er a cheldecheduch e ng mera el uasei diak, tia kired el torklii el revenue. Tax reform a kired el mo melai a tax a rechad er a beluu el rokui el revenue. Ngera kora plan er a tia el klsoldau? Ng ngar er ngii a uchul el dobang el uasei a level er a Belau a soldau e ng how much money a mo er a omsengelel Belau? Ng kora sebechem el ochotii. Ng diak sal kmal medengelii tia kid el ochur e Toribiong, ng di. Ng ta er a kot el klou el tekoi el mera el uasei, el mo klou a rengmiu tirka el mei e te boost er a economy. Oi, a dirrek el ngar er ngii a ikel mer kemam el uasei, me tia el mei, tia el udoud ng mo er ker. Oi. Aike kid, aike el bebil e ng dirk mera el mei kid a mdechemii er a sel bell curve e ng mla mo er ngii a lebo er ngii. Me ng kede kora ngar sei kid e ng di ngak a kmal dirk oumera el uasei tia el aike el mle uldasu el uasei uchelel a government me a compact e ng uasei ng kired el melisiich er a siobai er a beluu e mengkekerei er a government. E a domes e kede mla bai mla merael el mo melisiich er a government e olechei er a rechad er a beluu me a mekekerei el siobai. Kmal diak kudengei el uasei ngera el meklou el siobai a derurt er ngii, a lechub e ngera ikel mo uchul a klisichel a, le ng diak el sebechel a economy er a beluu el di ultuil er a government. E ka medengei el kede kmal, kid a rechad a kuk kmal kora champion er a tekoi er a environment. Ng di ng ngar er ngii a tekoi er a oil, e kora kmal dikea mengerodech er ngii. Oh, I see. O. Le kede uasei, kid a mla mo soad el mo er a green, e ng dikea el soad el mo er a oil. Ng di kede dirrek el mo omes el uasei, aika kmal kora mle di kesed el ungil a aika el beluu el uasei, aika kid a sebechir el omeka mo merit me a lsekum ng kmal mo omtechei er a beluu. Me aike bebil er a kora di uldasu, ng di ak kmal omdasu el dirk oumera e Toribiong el uasei, kemam a remengilt el mo er aika el deruchall a sel kmal moktek er kemam a se ng kired el make sure a delengchokl a diak bo lsal mo meringel er a rechad er a beluu. A kumdasu e kid er chelechang a ua le kora mla tuobed er a uldesuir a rebek el chad me ng kired el melemolem el olsiseb er ngii el uasei kid a uchul me kede ngar er aikei a tirka kid el chad el ngar er a beluu. Interesting, a government er kid di. A kesus ak mengedecheduch er a, ng ngar er ngii a forum er a tirke el mo delegate. Candidate el mo er a House of Delegate. E kora mo mechas a renguk er a re-incumbent el rokui el absolutely diak el respect er sel. I mean, ng sebechir el choice er tir el diak lemei me a lemei. Di kmal milsak el ungiolel a A cheldecheduch el lebo er ngii a rechad el a beluu er a Belau a mo medengei el uase ng ua ngera level er a rechad el bo secure er tir. Me a ua ngera role er tir er a klengar er kid er a klukuk el mo. Me tirke el chad el mla mengilt a lsekum ng kora mo diak understand el uase ngera me a chad el omtechei er ngak a dolengit er tir el uase me mo answer aika el concern er tir me it refuse. Ka me mo kuk mo ochotii a ikel osengem el kirel a beluu er a Belau le ng a ta er a kusal kmal klou el mondai er a chelecha el chad er a Olbiil er a Kelulau. Kom kmal otutii sel tekoi er a Belau el uase kom kmal di kakelulau. Le ng diak a betok el meklou el tekoi a mla mekedmokl. El diak a kora klaumedengei er a buai el kirel. You know, a tekoi er a PGST, tekoi er a budget er a Belau. Tekoi er a PPUC. Ka betok el tekoi, compact negotiations. Aika el rokui a kede di mlo spadel. Me a rechad er a media me a omdasu el uase ka me de invite er tirka el mo er a, at least e bo, di ua de bo dourengsiu el osiik er a mo chad er a iakiu. E a lsekum dimlak mad er tia el team, e a lsekum ke chad er tia el team er chelechang, e ke mla omdasu el uase ngak a ngar er a team, ng diak necessary kbo er a ikei. Kam kora ochotii a uldesuem el uase ngera me kede mla mo, politics er kid a mla, le ke meketeketang el ngar er ngii e dirk soam el mo er ngii, me a kumdasu e important a uldesuem el kirel. Aika kmal di er a ta me a tang e Toribiong, a uchul e kid a diak do political party. A uchul me ak kmal uase ng dirk semeriar el lmuut el mong a kmo se ngar er a Olbiil, e ng sebechek el remuul a betok el. Ak medengei el uase ki ngar er ngii, oi, aki meruul a ureor, ng di ngar er ngii ikel bebil a kumes el uase ng kired el, ngar er ngii ikel kired el dirrek. Le ng ak di omes a ikal, kid a medengei el uase ikal three branches a ulemekedmokl a three equal branch er a government. E medengei el uase tia el Olbiil, tia kid a oungerachel er a tekoi er a udoud, oungerachel er a oversight er a ikal rokui. Pues, make sure a government a remurt er a ikel ngerechelel. A kumdasu sel, ng dirrek el di tia kid el di omerellel a budget e, er a Idung a lebebil er a taem a kmo se kid a kmal mla dmor. Uaisei. Ng uase kid a, kuk sel lemei budget e kid a ngar er ngii a ngerecheled el rullii tia el budget. E diak a kuk uase, oi, ng diak, ngak a kora mo er tia el government, e ng di ng kired el nguu a government el mei me kede tirterir el uase, oi, aika el udoud ng mo ousbech, aika ng mera el mo er a ngerang me a ngerang. Me a kumdasu ng diak moruul er ngii el kirem, ke meruul er ngii me a kirel a osau. Me ng sel kot el example a PGST. Ng mla mo tekoi me kede seluk er a chelsel el rokui, e di kau mondai el rokui. Le ng dimlak el sal bleketakl a omesodel el mera, ng di sei kid a kumdasu e te mo er ngii a chad er a. Me a kesus a kumes tirka el beches el chad er a semeriar el mo er a Olbiil, e te semeriar el me mesaod er tir. E tirke el mechut a kora ldu el uase, what do you need, ngera kiriu el medengei el kirel tiang. Ng kora obes er a di osengek el kirel. Ngera me kede kora di, at least ng ngar er ngii a kora osengem el kirel me ng. A kumdasu e kede mla nguu a okeim el bung er a ikel kmo. Me ak kora omoit a ikal bebil el mereched el temed el campaign el kirem el campaign, aika mle ungil issue el deblo er ngii le ng te kirel a rechad er a Belau el rokui, te. A tekoi el di kirek el dulii me ng kumdasu bo momdasu er ngii. Ng ua el cherrengelel Belau sel dedu el uase, Senate delegate. Di sel debo er a state, sengkio er a state a kakerous er a ta el rak. Ng ngar er ngii a 16 different election in between the 4 years. Ngera, a kesus a kmal omes er tirka el mekekerei el chad el sorir el run el mo er a House of Delegate. E kora kmal mo ungil a renguk er a cherrengelel a government el ta el domitokl er ngii. Me ng omtechei er a Ngardmau a mo deduch el mo merek, e ng omtechei er a A Irrai a omengedecheduch el mo merek, e a omtechei er a mlungua mo. Kede mo soiseb er a chimo el bilas e mo rurt er ngii el rokui. Aika el state government a ua el chad me a bedesib. Oh, I see. Le security er a kmal totally. Ak kuk di kmo el mo er a isei e kudersii a oliung el eko. Ng diak, ak kmal obengkem er aika el mo, aika el, sei a amendment er a constitution a lmuut er ngii, e? O, le ng di, a ngak a di oumera el uasei, aika el tia el Olbiil er a Kelulau, House me a Senate a melemolem el omtechei er a kede tuobed aika el beluu el mei e ng di kede kired el omes er a cherrengelel a klou el national government. Uaisei. Le ng kede mla mei er a national level, me sei kid a de ngar er ngii, omes er ngii, me ng diak di de, er tia di dorekodel aika el uasei ngak a tia kid a ngar er ngii. Kede mla ngar er a House me kede medengei el uasei kede dirrek el sel debo er aika el tekoi er a national, kede dirrek el Te sisio a klisiich er kid me a Senate. A dang el tmuu er ngii, tmuu el mo er aika el sebeched. Sei kid a kmal kumes er ngii, e ak kmal dirk oumera el uasei ngak a ngar er a Senate, e ak kmal dirk sebechek el lmuut el sebechek el oureor el obengterir tirka el mekekerei el chad el uasei aika kid a, aike el mle uldasu el mei me ng kired el, a lsekum ng ngar er ngii e kede kuk mo tuobed er ngii, ng kired el ngar er ngii a ungil omesodel el uasei kede tuobed er ngii le ng ngera uchul. O, ak kora di nguu sei kid e, le ng mera el di omesodel aika el bek el tekoi, ng mera el kired el uasei ng mera el ngar er ngii a kora ungil continuation er aika el ureor me sebeched el mes el uasei ng mera el bo dmokl. Ak kmal di nguu sel uasei sel mengilt el mo er a Olbiil a chad er a beluu, tirke kid a kirek el answer el mo er tir. Kirek el make sure e ng diak el bo lemeringel a sel mo oberaod er a delengcheklir. A kumdasu aike kid a kired el oker er kid el uasei ngera me ng mlo uaisei. Ngera uchul me a rechad a di, tia kid el uasei ng mla mo er bab a udoud e a rechad a di tuobed. Di tiang a diak el sebeched el stop er ngii, le tia sel dengei er a compact. Ke medengei sel lolterau a compact e te uasei, ke di te klou a torengkem e mo mesa skoki me a Merikel el diak a chad el oker er kau el uasei ke mle mekerang. E tia kid el uaisei, e lak me te mera el mla mo er ngii. A di doureng er ngii a se ulekum tirke el tuobed e okiu tia kid el techall el mo er a Merikel a mo sebechir el mera el mo diak el bo el kora meliliut sel rengrir el kirel a beluu er a Belau a se, oi, ak mei er a Merikel me ng mla skulek me a experience er ngak a ureor el lmuut el mo er a Belau me ak help el build er tia el beluu le ng kid a kmal di mera el mo mekesai. Tia el census a lsekum kede ngar er a 12,000, 13,000 a rechad el ngar er a chelsel a Belau, ngar er a Belau, e a rechad er a ngodech el beluu a mla mo ngar er a 7, 8,000, e kede mera el mo mekesai. Uaisei. Oi, me ak kmal dirk oumera el uasei ng kired el make sure e ke ngar er a Olbiil a kuk kmal omes a ikel kuk policy el kirel a cherrengelel a beluu er a Belau, make sure el uasei kede mengedmokl. A rua, aika el services provide a government a already ng kldmokl el ngar er ngii a rechad el orrurt. Ng di ngerchelel a Olbiil er a Kelulau el dirrek el mo check el uasei aika ng ua ngerang. A kumdasu e dirrek el kmal kora otengii a quarter, aike el dirrek el betok el oversight er a public health, er a tia el hospital, le ng dirrek el medengei el uasei ng klou a complaints er a rechad er a beluu el kirel el hospital. E sei kid e ng kirel a Senate el me tmuu, e mo dedu el kumdasu e ng diak di el committee. Ng kirel mo cherrengelel a leadership er a beluu er a Belau a smodii el uasei tia kede mekerang me ungil. E dirrek el ikel program el doruul, me ak dirrek el kmal oumera ikel mle uldesuir tirke el mle kot el chad er sel mle kot el Palau Legislature. Sel bo lsengkio er a tekoi a se tiang mo ungil mo er a rechad er a Belau, beluu er a Belau, me a rechad er a Belau. A kumdasu aike kid a kired el mo remuul, mo kirel mo er ngii er a uldesued el ng di nguu tia el tax. Diak sal ikal e ng kuk mla mo merek el tekoi, e ngak a kuk mle ngodech a uldesuek el kirel, me a kuk di mo kmu ikel uldesuek el kirel. Ak kmal di ulemdasu er a rechad er a beluu. Le kuk uasei a rechad er a beluu a ulemeterir a tax er a ngar er a mong el uasei a kall me a kar a diak el tax. Aike el lousbech a rechad. Tirka bo lungil besul a beluu e kid a tax er tir. Aike me ng dirrek el mle er a cheldecheduch e. Uaisei. Er a idung el uasei, el all time el dirk merreder, me a cheral a klalo a dirk merreder er a orael el Merikel me ng mla mo tia el pandemic e ng dikea romekall a torak me ng mla ngmasech a cheral aika el freight me ng di mla mo meringel a cheral a rokui el klalo. Ka mei me do berel me mo cherellakl. Kid a kede mla katotak a Taiwan a ulengit tia tax er ngii. Bek el beluu er a beluulechad. Le ng diak el ngerang. Tia el tax a di ta el tax, tia kid a klisichel a kabelment el rullii el mo olengeseu er a rechad er a beluu. Di ng kmal kora mengits el bo el kora a uldasu le ng aki dirrek el ngike kid el kora advisor er tia el finance er a tekoi er a tax. Aki uase ngera me ke meruul tia el mo create a ngera me tia bo lechebuul a rechad er ngii. Te uase ng diak mo ungil e ng di ng mo klou a udoud el me a kabelment el mo sebeched el olengeseu er a rebuul. Me aki el mo er ngii a uase, me ngera me ke create a chelebuul in the first place me ng mo sebechem el olengeseu er tir. E a kumdasu e tia kid el ngeso el mla er a, kumdasu a rechad er a Belau me a remle leaders er a Belau a kmal dimlak el omdasu tia kid el uase kede mo er a rua food stamp me a rua aika el kora ngeso el mo er a, aike el kmal dimlak el uldesuir le kid a medengei tia sel bo dolai a ngeso kede di mo, ng di rullii a rechad el mo mesa aike el oureor. Uaisei. Le ng kede mera free el ngeso e ngera me kede mo oureor. Me aike kid, aike el kumdasu el uase kede mirrael el olterau er tia el tekoi. E ngii a mle betok a uldasu el tuobed el mo er tia kid el uase me dorkedii tiang e bai di do amend er tia el teksed el ngar er ngii. A lsekum e target er a tourism me a rechad er a ngodech el beluu, e di de tax a, osekl a tax er a hotel me a tax er a restaurant. A rechad er a Belau el mo nguu a restaurant a mla mo sebechel a afford el mo er ngii me a lebo er a tax er a restaurant e ng diak a kmal ngar er a medebal. Me ng aike kid e a ngak a kmal dirk oumerang el uase ng dirk ngar er ngii a sebechek el remuul el olengeseu er a rechad er a beluu. E sei kid el omertek el mo er a rechad er a beluu a kuk uase ulekum a rebek el chad el ki bo me ke medengei el uase Olbiil a ousbech er a number er a rechad. Me a lsekum kede mo er a Olbiil el diak el sebeched el nguu sei kid el number, aika el dolekoi a di melekoi e ng di kede mo ngesonges. Er a ochur me ng diak el sebeched el meet aike el uldesued me ak di oureng el uase ulekum ak mo, rechad er a beluu mo sebechir el dirrek el mesa tia el uldesuek e dirrek el mo lotkak er tia el merael mei el sengkio. E dirrek el bebil er a rechad el dirrek el bo sebechir el kora mo a tela uldasu el kirel a tia el ureor er a Olbiil el uase ng kired el melatk a rechad er a beluu me aika el llach. Me ng mo sebechel el mo kora ta uldasu, le kid a diak a political party er kid me kede kora sel kede mengilt el mo, kede oldektar er kid el ua mo a tela uldesued e kuk mo sebeched el organize el mo dmokl er aike el urered me. Me a di okiu aike kid e lsekum ng di ungil e ng sebechek el olengit a kora. Sure. Oh, yeah. Me ng aike kid el mla medung ngak a kora kmal diak el sebechek el kora di ngak el mer tia, di ngak el olterau er ngak, me ak kora dirrek el kmal mereng a sulel a rebo er a idung el sebechel el mer tia kora aika kid el bebil er a ker er aike el kuk, aike el ngak a ulu kora el meruul el mo lmuut er tia el tekoi er a tax me ng ak kmal di nguu el mer sei kid e lmuut el kmal olengit er a rechad er a beluu el uase a lsekum aika el kuruul el melatk er a rechad er a beluu a sebechel el mo rodemiu a uldesuir el uase ng ak mo olengeseu el kirel a rechad er a beluu, e mletkak er sel merael mei el sengkio, e ak number 6 a number er ngak. Ia, ke mesaul e Mariur, e kid a rokui el chad el orrenges a ngar er ngii a teblo el ngerachel el kudengei el uase ng ngerchelel a Olbiil er a Kelulau. A chimong a kede balance er a kabelment. Kid el kuk mle follow up er tia el kabelment er a eua el rak a medengei el uase a Senator Mariur a ng ngar er ngii a rechad el uase ng ngilai a kmal seketii te mekerang, mekerang. Ng di sei a ngerchelel. Me a uchul me ng betok a tekoi el bo dodengei el ua tekoi er a PGST, tekoi er a PPUC, betok el contract er a kabelment me a ngerang me a ngerang. Me se a ngerchelel el lak lemekedmokl e ng metacherbesul. Ng di kede dirrek el medengei el uase tekoi me a diak, e ng diak lengercheled. Kede di olta uldesued, e ng ngercheled e olta uldesued. Me ak mereng a sulem er a kuk aika el merekong el taem el mesuub er a beluu er a Belau. E a urerek el uase ulekum a rechad el orrenges a bo mo sebechir el dongchau er a osengem er a kabelment. Me ng di nguu el mer isei e ngak a omtechei er a TMC, e kmal mereng a sulel a Mariur el ousbech er kemam e lmuut el omeklatk er kid. Number 6 er a ballot, e run el mo er a Senate er a beluu er a Belau. Me ak mereng a suliu el mo sebechiu el tune in. E a kuk le ngar er ngii a beches el somiu el kiremiu el mo er ngii. E kom contact er ngak me a lechub e kom contact er ngii. E kemam a kmal mesaul el rokui er tia el program er kemam. Belau me a